kui sa oled 30, teitimine on huvitav, on ju. Pluss on see, kui sa oled 30. Ma nüüd murran sinna emmede turgu. Tuleb see esimene lahutuste laine, vaata. Ja ma olen valmis surfama. Ma teitisin, käisin teidil ühe naisega, ta on 32, on ju, tal on kaks last, sellised mõnusad lapsed. 7 ja 9. See on normaalne. Nendega on fun. Meil on nagu sarnane huumor. Sarnased hobid. No. Ja ma teitsin ühe naisega ka vahepeal, tal oli 3-aastane. See on liiga loll. See on jah. See sa sittagi aru, vaata. Kõnnid ringi kuskil. Miks taevas sinne? Türa, ma ei tea. Siis me läksime teidile temaga. Me läksime uisutama. Sest ta tahtis minna uisutama. Me esimene teit oli, me läksime uisutama. Vaata ainus põhjus, miks mehed üldse asju teevad, on sest, et naine tahab asju teha. Me võiks teid taarautomaadi taga ka nikkuda. Aga ei, see peab olema nagu filmis. Uisutame, Eks siis juu, siis lähme uisutama, aga me pidime, noh, me läksime Nõmmele uisutama, aga ta pidi mulle järgi tulema. Sest vaata, mulle ei ole lube. Siit osast ma tunnen talle muidugi kaasa, et ta nagu arvas, et ta saab uue mehe. Vähe ta teadis, ta sai 3. lapse. Siis me läksime uisutama Nõmmele ja siis seal uisupargis vaat seal väljakul pileteid ja uiske renditi. Pileti müüdi ja uiske renditi selles konteinerist. Ja juuame sinna, küsitakse koronapassi ja mu teit ütleb, kule, unustasin dokumendi autossa, ma lähen toon dokumendi ära. Ma nagu härrasmees ikka. Mõtlen, et juu siis maksan ette ära. Noh, samal ajal kui ta läheb. Ütlen sellest väiksest kurdi aknast. Ah, tervist, jah, uisutama, jah, 2 uisud, 2 pääset. See mutsi, et vaatab otsa, ütleb, ah, jah. 2 uisut, 2 pääset. Jah, 48 eurot palun. Nüüd ma ei ole ammu uisutamas käinud. Aga ta ütles, 48... Töötab see vähe? 48 uisut... Ma ei osta uiske. Ma korraks laenan. 40... Tea, mis tunne on 50 eurise anda ja mündi vastu saada vähe? 40, uisutamine, 48 eurot. Kui saaks mulle krooni ajal sealt soojakust öelnud, ah, mis, ah, 2 pääset, 2 tuusut, jah, tann, noh. Maaks politsei kutsud. Politsei tules ka kohal, oota, tann, väh, minge, noh, kõik maa. Nüüd minu teit jõuab tagasi. Minu tuju on väga muutunud. Ma ei tea, kas sa oled kunagi vihasel tuisutanud või? See ongi, vaata, ja ma ei nii til terve teit läks perse. Sest et no, ma olen peas lihtsalt. Vaata, see on ka teine asi, on ju. Miks mehed vahest pinges on teidil? Vaata, naised tihti peale, te tahate minna kuskile restorani. Minge. Ah, mul on üks restoran. Ja te olete mingi, see oli nii äge resto. No jah, kes maksis? Ma olen vahest nii pinges teitidel, et kui me restorani kuskile sööma lähme, ma isegi ei kuula, noh, mul kõrvad vilisevad. Ma ei kuule, noh, ja sa arvad, et ta oli nii kuidagi suletud ja pinges. Ei, türa, ma arvutan. Terve aeg, kui saama, noh, mul ema käib töö. Ma olen peas nagu 48... Plus 23. Ta tellis vett. Klaasid pudel Itaalia kirjad. See on mingi 10. Ma võtsin see. Okei, arve on üle soti. Mul on kaardi piirang soti. Ei tead, kui lähed... Oh, see on kõige hullem. Tead, kui lähed kuskile restosse, mille tema valis välja, ja siis jõuad sisse, vaatad restot, astud sisse, vaatad. Lühter. Teenin tahad mingi outfit ja sa oled juba minevit. Istud sinna laudama. Menüü tuleb. Ja no naised, te olete vaata mingi välja mõeldud maailmas. Te olete seal mingi... Vaata, me
ja sa oled seal nagu lits, mul on eelarve. Ta mingi järjest küsib, mis see Meri koger? Kõige hullem on see, tead, kui sa võtad veinikaardi, tellid veini ja siis üritad, noh, saad selle veinikaardi ja üritad sujuvalt kõige odavama veinini jõuda. See on nii loll küsimus, kui neid on mingi, aga millist te soovite? No ma tulin selja kotiga. Millist sa arvad? Kõige odavamad. Neist on mingi, no isiklikult mulle meelib see Valpolicella, vaatad 12 euri klaas. Tead, kuidagi Valpolicella on minu jaoks liiga ümar. Ma olen rohkem sõike Merloomees 450 klaas. Ma olen vahest terve teid nii tiltis, et kui me nagu restoranist ära lähme, ma isegi ei taha enam keppida. Ma olen nii tiltis, no mul kõrvad vilisevad, me oleme seal restorani ees ja sa oled mingi, mis edasi teeme, edasi, türa tööle lähen! Ma olen komedi Estoniale, Hendrik, pane lisa showd müüki, see lits võttis Carpaccio!